Lɛeslama-inek, lɛeslama-inem ɣer uɣerbaz n Lmasiḥ. Aɣerbaz-agi yella ɣer ɣur-i d targit i ttarguɣ aṭas n iseggasen aya, i walaɣ tura tettali-d ɣer tafat. D akken ad nseǧǧel tidwilin ara ɣ-d-issefhmen tidet yellan di ṛṛuḥ akked lsas n tikli-nneɣ akked Sidi Ṛebbi. Tidwilin-agi ad ttemḍefarent ta deffir ta, ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, d ayen yellan yerna d ayen ara nṭebbeq. Ɣef wayagi i s-nsemma aɣerbaz n Lmasiḥ. Deg uɣerbaz-agi ad k-id-nenced ad tiliḍ d anelmad, d anelmad n ṣṣeḥ i Ssid d uselmad, Ssid-nneɣ d umsellek-nneɣ, Yasuɛ Lmasiḥ. Deg uɣerbaz-agi ad nɣer 12 n tektabin, mkul taktabt aḥric, ara d-ihedṛen ɣef wayen yellan d lsas n tikli-nneɣ akked Sidi Ṛebbi. Deg uɣerbaz-agi tzemreḍ ad tmarkiḍ iman-ik d anelmad di lsit-nneɣ, s yisem-ik neɣ s yisem nniḍen ara textireḍ. Mi ara tmarkiḍ iman-ik ad tizmireḍ ad d-tessufɣeḍ si lsit-nneɣ timsirin, inadiyen akked isteqsiyen i yellan iɣef ara ɣ-d-terreḍ yerna ad ɣ-ten-id-tceggɛeḍ. Tzemreḍ daɣen ad ɣ-d-tceggɛeḍ isteqsiyen-ik akked lmeḥwiǧat-ik. Nebɣa ad nbedd ɣer tama-k ad k-nɛiwen di leqraya-inek u ad d-nerr isteqsiyen-ik. Sidi Ṛebbi ad k-yawi yid-neɣ deg umecwar-agi ifazen, ad tiliḍ deg-s d anelmad i Lmasiḥ. Azul fell-awen, ansuf yis-wen di tedwilt tajdidt n wahil-nwen Aɣerbaz n Lmasiḥ. Di tedwilin-agi tijdidin ad d-nhedder ɣef yiwet n temsalt i yesɛan azal mliḥ, i yellan d assaɣ yellan gar tanaya n Sidi Ṛebbi akked tlelli n umdan d tmasit-is. S lmeɛna nniḍen, ameslay ɣef lmektub, zzher, nnṣib, tawenza, deg wacu i yesɛa umdan tilelli, deg wacu i yesɛa tamasit. Nekk ttwaseddayeɣ neɣ sɛiɣ lextyar. Akken i nemsefham di snat-nni n tedwilin i iɛeddan, d akken amdan yettwasedday di kra n lumuṛ, yesɛa lextyar di kra nniḍen. Nemsefham daɣen belli yella yiwen usaḍuf d Sidi Ṛebbi i t-isbedden. Asaḍuf-agi d netta i d-yefran ugur-agi, d netta i d-yefran tamsalt-agi. Yefka-yaɣ-d kra n iferdas swayes i nezmer ad nefhem deg wacu nesɛa tilelli dɣa deg wacu nesɛa tamasit. Uqbel ad nkemmel ameslay ɣef usaḍuf-agi n tuddfa i d-isbedd Sidi Ṛebbi i wakken ad iseddu assaɣ gar-as yid-neɣ akked wayar-aneɣ, ad nruḥ ad nsel i yimdukkal-nneɣ i nwala uqbel tidwilin-agi yerna ur ẓrin ara d acu i d-nenna, i wakken ad nwali leryuy-nsen ɣef ussaka. Yella usaḍuf neɣ ala? D acu-t usaḍuf-agi? Ilaq ad yili neɣ ala? Mbeɛd ad nuɣal ad nkemmel lwaḥid i wawal-nneɣ. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Di lbal-ik, mi akken i d-yexleq Sidi Ṛebbi amdan, isbedd-d isuḍaf i wakken ad seddun assaɣ-is gar-as d yimdanen, neɣ Sidi Ṛebbi ur yeḥwaǧ ara isuḍaf deg wassaɣ-is akked yimdanen? Ayagi icudd ɣer lmeɛna n usaḍuf. Nekk walaɣ belli ulac tilisa gar-aw akked Sidi Ṛebbi. Ulac akkagi udem ibanen i wakken ad dduɣ s yis akked Sidi Ṛebbi. Yeɛni ulac isuḍaf? Ala, ulac isuḍaf. Llan isuḍaf i ugama. Llan isuḍaf i ugama. Meɛna ulac isuḍaf deg wassaɣ akked Sidi Ṛebbi. Xaṭi, ulac akk. Ulac, ulac akk. Axaṭer Sidi Ṛebbi ur yeḥwaǧen ara neɣ d nekk ur nuḥwaǧ ara? Ala, Sidi Ṛebbi ur yeḥwaǧ ara, meɛna nekk mebla ccekk uḥwaǧeɣ asaḍuf i wakken ad dduɣ akked Sidi Ṛebbi, yerna yal yiwen yeḥwaǧ asaḍuf-agi. Sidi Ṛebbi ur yeḥwaǧ ara asaḍuf-agi. Sidi Ṛebbi yeḥwaǧ kan ad dduɣ yid-s. Ala, llan isuḍaf ttwaketben di Linǧil, di Tira Iqedsen. Isuḍaf-agi i wassaɣ n umdan akked gma-s neɣ i wassaɣ-is akked Sidi Ṛebbi? Ala, ayagi i wassaɣ n umdan akked kullec, akked yiman-is, akked Sidi Ṛebbi, akked wiyaḍ nniḍen. Isuḍaf-agi d Sidi Ṛebbi i ten-id-isbedden neɣ d nekni? Kra deg-sen d netta i ten-isbedden, kra nniḍen d nekni. Yeɛni yella usaḍuf isbedd-it Sidi Ṛebbi i talsa neɣ i wassaɣ-is akked yimdanen, neɣ la nekk la Sidi Ṛebbi ur neḥwaǧ asaḍuf? Ur ẓriɣ ara. Iban kan amdan yeḥwaǧ isuḍaf. Yal lḥaǧa tesɛa un système i tt-isdayen. Am yiṭij icerreq-d di ṣṣbeḥ, aggur iteffeɣ-d deg yiḍ. Amdan daɣen yezmer ad yesɛu ccɣel deg wass, ma deg yiḍ yezmer ad yeffeɣ ad yekkes ɣef lxaṭer-is. Ihi, yal lḥaǧa deg umdan ilaq ad tesɛu un système ara tt-isdun. Yelha. Isuḍaf-agi n yimdanen, ɣef ddemma n wassaɣ-nsen n wayar-asen neɣ ɣef wassaɣ-nsen akked Sidi Ṛebbi? Assaɣ n umdan akked Sidi Ṛebbi ilaq ad yesɛu isuḍaf. Ih. Isuḍaf-agi llan ɣef ddemma n wassaɣ n umdan d wayeḍ, mačči ɣef ddemma n Sidi Ṛebbi. Ala, xaṭi. Illa i wakken ad nesɛu assaɣ udmawan akked Sidi Ṛebbi, d ayagi kan i yellan. Meɛna ulac asaḍuf. Asaḍuf akkagi ibanen ala. Yelha. D Sidi Ṛebbi i yesbedden isuḍaf. Ɛni yesɛa lḥeqq ad ten-yerẓ melmi s-yehwa? Ih, yesɛa lḥeqq ad ten-yerẓ. Yeɛni ɣer ɣur-m kemmini, agellid yezmer ad yekk sennig lqanun. Ih, d ṣṣeḥ. Agellid sennig lqanun. Agellid sennig lqanun. Ala, ilaq ula d agellid ad iṭebbeq lqanun. Ɣef wayen yeɛnan Sidi Ṛebbi amek? Ala, ilaq ula d netta ad t-iṭebbeq. Axaṭer asaḍuf yesbedd Sidi Ṛebbi qbel-it yakan, yerna yis i yebɣa ad neddu i wakken ad nuɣal am netta. Ɣas ayagi ad s-d-isqam i Sidi Ṛebbi ssuma ɣlayen? Ih, ma yella ayagi leṣlaḥ-nneɣ, ad t-yexdem Sidi Ṛebbi. Ɛni ayagi mačči d tilisa ad yerr Sidi Ṛebbi iman-is s usaḍuf i d-isbedd netta? D tagi i ṭṭbiɛa-ines, yerna ma yeqqar-aɣ-d Sidi Ṛebbi ur skiddibet ara, axaṭer netta ur yeskiddib ara, yerna mi ɣ-d-yeḍleb nekni s yemdanen ur neskiddib ara, axaṭer yebɣa annect-agi. Ayagi ur yelli ara di ṭṭbiɛa-ines, ur yebɣi ara ad neskiddeb, yerna netta werǧin ad yeskiddeb fell-aɣ. D acu tenniḍ deg uselway sennig lqanun? Ala, ayagi ɣer yemdanen kan. Asaḍuf-agi yella ɣef Sidi Ṛebbi, imi d netta i d-isbedden, neɣ win i d-isbedden asaḍuf yekka-d sennig-s? Yeɛni, Sidi Ṛebbi yekka-d sennig. Sennig akk n usaḍuf. Yeɛni, nekk ur fhimeɣ ara d acu yebɣa ad d-yini usteqsi-agi. Di lemtel, nekk ur zmireɣ ara ad d-iniɣ belli Sidi Ṛebbi yeskaddeb. Ala, ur yezmir ara ad yeskiddeb. Netta i d-isbedden asaḍuf-nni belli ur ilaq ara ad neskiddeb, netta yekka-d sennig leḥwayeǧ-agi. Yeɛni ur ilaq ara ad nqarren. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Iban mliḥ belli aṭas n lumuṛ ur nettwafham ara di temsalt-agi. Iban daɣen si tririyin i d-nesla belli tikta-agi d akken d axellaq i yesbeddayen asaḍuf tugi ad tekcem deg iqerra-nneɣ, neqbel-itt deg ugama, meɛna ur tt-neqbil ara deg wassaɣ-nneɣ yid-s akked wassaɣ-nneɣ n wayar-nneɣ, ɣas akken ayagi d ayen ibanen mliḥ. Lqella n tmusni-nneɣ s ugama n usaḍuf-agi akked wayen yellan deg-s i ɣ-yeǧǧan ad d-nefk annect-agi n yisteqsiyen ara nesqerdic di tedwilin-nneɣ ɣef tnaya taṛebbanit akked tmasit n wemdan. Deg wacu i sɛiɣ tilelli? Deg wacu sɛiɣ tamasit? Deg wacu i ttwaseddayeɣ? Dɣa deg wacu ur sɛiɣ ara tamasit? Tfehmem tamsalt-agi? Deg umecwar-agi-nneɣ, deg usakay-agi, nehḍer-d ar tura ɣef snat n tenqiḍin i yesɛan azal mliḥ. Nehḍer-d, neɣ nenna-d belli yella yiwen usaḍuf. Asaḍuf-agi d Sidi Ṛebbi i t-isbedden, yerna ayen i yellan deg-s lḥaǧa tamezwarut d leḥmala. Akka? Daɣen d leḥmala i ɣ-d-issefhamen mačči tiɣin n wawal, d leḥmala i d asaḍuf. Leḥmala, lmeɛna-s tadukli akked uḍuɛu. Nekk bɣiɣ ad k-sferḥeɣ, bɣiɣ ad sebbleɣ tudert-iw fell-ak, yerna bɣiɣ ad dukleɣ yid-k. Tidet tis snat i d-nenna, d akken asaḍuf-agi isedday iman-is s yiman-is, akka, d asaḍuf amagdaz, isedday iman-is s yiman-is. Lmut mačči d lɛiqab, meɛna d acu-t? D aḍfar, d nnatiǧa. Lexlaṣ n ddnub d lmut. Nekni nefhem di tseddart-agi d akken lexlaṣ lmeɛna-s d lɛiqab. Ala, dagi lexlaṣ lmeɛna-s aḍfar. Axaṭer asmi ara teččeḍ seg-s ad temmteḍ. Mačči d nekk ara k-ixedmen akkagi. Meɛna d lextyar-ik ara k-ixedmen akka. Tilelli tis tlata, nenna-t-id yakan deg awal kan akka, nebɣa ad t-id-nessefhem kter, d akken tilelli i ɣ-d-ittunefken deg usaḍuf-agi, dɣa terra-yaɣ d imasiyen, d tilelli n tuddfa, am akken i t-id-nenna, mačči d tangawit, mačči d ayen yeɛnan lumuṛ ingawiyen di tudert i yesɛan azal mliḥ, ɣas akken llan lumuṛ ingawiyen nesɛa tilelli deg-sen, lameɛna asaḍuf-agi d asaḍuf n tuddfa, icudd ɣer wassaɣ, mačči ɣer lextyarat n tanga. Axaṭer lextyarat n tanga, ayen yezreɛ wemdan, ad t-id-imger. Yerna acḥal d abrid d imawlan i izerɛen, meɛna d nekni i d-imegren. Mbeɛd ad nehder ɣef wannect-agi neɣ ɣef wayen yeɛnan tanga. S wudem angawi nekni nzerreɛ, nemger-d. S wudem angawi daɣen izmer yiwen ad yezreɛ, nekni d acu? Ad nemger. Izmer yiwen ad yi-iḍur, ad yexdem ccer. Lemḍerra-agi fell-i ara d-teɣli, d nekk ara tent-yaɣen, akka? Ihi s wudem angawi, yezmer yiwen ad yezreɛ, nekk ad megreɣ, yezmer daɣen ad zerɛeɣ u ad megreɣ i yiman-iw. Lameɛna di tuddfa, di tuddfa, d ayen ara d-zerɛeɣ ara d-megreɣ. Ur yezmir ḥedd ad yezreɛ, nekk acu? Ad d-megreɣ. D nekk ara d-imegren ayen i zerɛeɣ. Ihi asaḍuf-agi icudd ɣer leḥmala. D asaḍuf amagdaz, yerna icudd ɣer wayen yeɛnan tuddfa, mačči tanga. Amdan ur illi ara d amasi ɣef ṣṣifa-ines, llun-is, laṣel-is, tukciwin-is akked tizmarin-is. Ay d-tiniḍ meɛna-agi mačči d lḥeqq. Meɛna k-iniɣ ala, d wagi i d lḥeqq. Acuɣer? Axaṭer lferḥ n wemdan ur icudd ara ɣer tudert tangawit, tizmarin akked wayen akk yekseb di tanga. Meɛna lferḥ n tidet iɣef i d-yettwaxleq wemdan akken ad t-yidir, ara d-nessefhem s ttfaṣil deg uḥric n wemdan, icudd ɣer lextyarat n tuddfa akked ttrebga, ɣer wassaɣen. Lferḥ-iw di ṛṛuḥ icudd ɣer wassaɣ-iw akked Sidi Ṛebbi. Lferḥ-iw n tnefsit icudd ɣer wassaɣ-iw akked Sidi Ṛebbi d wassaɣ-iw d yemdanen nniḍen. Ihi lferḥ n tidet ur d-yekki ara seg wayen yellan d tanga di tudert-iw, meɛna lferḥ n wemdan yekka-d seg wayen yellan d acu? Seg wayen yellan d tuddfa di tudert-iw, anda nekkini lliɣ d ilelli, dɣa dinna nekk d acu-yi? D amasi. Tfehmem tikta-agi? Ɣef wayagi, dagi anda akken i ttwaseddayeɣ, nekk ttwaseddayeɣ di lumuṛ ur cudden ara ɣer lferḥ-iw. Dɣa ulac lbaṭel. Deg wayen yeɛnan lferḥ-iw akked lebda-w, nekk d ilelli, nekk daɣen d amasi. Imdanen ur fhimen ara akken ilaq, ɣilen belli lferḥ ittekk-d seg wayagi, si tanga. Dɣa qqaren, lukan iliɣ d amerkanti ad ferḥeɣ, d lbaṭel imi lliɣ d ameɣbun. Lukan iliɣ ḥerceɣ tili ad ferḥeɣ, meɛna ur ḥerceɣ ara. Lukan sɛiɣ tizmarin ad ferḥeɣ. Ayagi d lekdeb. Ihi acekti ɣef lbaṭel di tudert tangawit ur iṣeḥḥa ara, axaṭer lferḥ n tidet mačči deg umkan-agi i yella, meɛna lferḥ n tidet atan dagi, anda akken lliɣ d ilelli dɣa sɛiɣ tamasit. Tfehmem tikta-agi? Ma yella ur tettwaqenɛem ara, nnaɣet-iyi, ur tt-sɛeddayet ara, axaṭer tamsalt-agi tesɛa azal d ameqqran di tḥeqqit n Sidi Ṛebbi akked lḥekm-ines ɣef umdan. Ihi amdan, kečč ur tettuqennɛeḍ ara. Ad nemseččaw fell-as. Eǧǧ-iyi kan ad kfuɣ tanqiṭ-agi, umbeɛd ad nemseččaw fell-as. D ayagi i lliɣ ad d-qqareɣ tura kan, d akken lferḥ-iw ur icudd ara ɣer lumuṛ yettwaḥettmen fell-i deg wayen yellan d angawi, meɛna icudd ɣer lextyarat n tuddfa deg wayen yeɛnan ttrebga akked wassaɣ akked Sidi Ṛebbi d wassaɣ akked yimdanen. Kečč ur tettuqennɛeḍ ara, aha, ini-d amek. Ɛla ḥsab n wamek i d-fehmeɣ, yerna kečč tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ ma akka neɣ ala, d akken nekk ur d-cellɛeɣ ara akk di lferḥ-iw di ddunit-agi. Ɣas akken ttwaxelqeɣ-d ɛewjeɣ, neɣ helkeɣ, neɣ kkreɣ-d deg umkan ixuṣṣen, ayagi yakk ur ilaq ara ad d-cellɛeɣ deg-s, yerna ur yi-d-yettawi ara lferḥ. Ilaq kan ad d-lhuɣ di lumuṛ n tuddfa. N lebda neɣ n tuddfa? N tuddfa, ayagi ɣef ad nettmeslay. Yelha. Yerna ur d-yewwi ara fell-i ad d-cellɛeɣ di lferḥ-iw akka d amdan. Yeɛni nekk ttwaxelqeɣ-d ur seɛɛuɣ ara dderya di lemtel. Ayagi mačči deg ufus-iw i yella, ɛni ur ilaq ara ad d-lhuɣ deg waya? D acu ara txedmeḍ? Ur ẓriɣ ara, meɛna limer d lebɣi ad d-lhuɣ deg waya. Yelha, d aseqsi acekkit. Yella wi yesɛan tiririt? Ɣef wayen akka i d-nenna tura. Acḥal i t-iwufqen? Yeɛni, mačči d tamsalt n uwufeq neɣ ala, meɛna amdan d amuddir yezdin, ur yelli ara d ṛṛuḥ akk neɣ d tanefsit akk, meɛna d lǧetta daɣen, yerna yella lferḥ i d-ittekken si tfekka akked tnefsit. Ur zmireɣ ara ad nekreɣ belli zemreɣ ad ḥezneɣ ɣef lǧalt n lumuṛ ingawiyen yeḍran, yeɛni. Yeɛni twufqeḍ deg uḥric-nni d-yenna? Ih, meɛna umneɣ daɣen belli yella lferḥ si tama n tuddfa akked ttrebga. Yelha. Anta tama ideg yella lferḥ n tidet lqayen i yesɛan tazrirt ɣef umdan? Timmuɣbent tangawit neɣ ssɛaya-w n ttrebga akked tuddfa deg wassaɣ-iw akked Sidi Ṛebbi d yimdanen? D wagi d asteqsi. Ad s-d-ɛawdeɣ. Nekk ur d-nniɣ ara belli ur d-cliɛeɣ ara deg tudert tangawit. Ayen i d-qqareɣ d akken ayen yettwaḥettmen fell-i n lumuṛ ingawiyen mačči d lbaḍna n lferḥ-iw neɣ n lḥezn-iw. Akka? Lbaḍna n lḥezn-iw neɣ n lferḥ-iw di ddunit, mačči deg yigenni. Di ddunit akked igenni, yeɛni lǧennet, icudd di tazwara maḍi ɣer wassaɣen, mačči ɣer tzemmarin. Lukan d amerkanti lliɣ, meɛna assaɣ-iw akked tmeṭṭut-iw d zzmer. Assaɣ-iw d warraw-iw yerwi akk, yernu ur sɛiɣ ara imeddukal. Ad ferḥeɣ? Mebla ccek ala. Yelha mliḥ. D acu i d-tewwi ssɛaya-inu? Acemma. Lukan mačči d amerkanti, meɛna ferḥeɣ mliḥ akked tmeṭṭut-iw, ferḥeɣ akked warraw-iw, akked yimeddukal-iw, ẓriɣ amek ara idireɣ wa ferḥeɣ s tudert-iw. D nekk i iferḥen neɣ d amerkanti-nni? Ad k-d-iniɣ tidet, meɛna ur treffuḍ ara fell-i. Xaṭi, ur reffuɣ ara. Di tmuɣli n ddunit neqqar-d belli tagi d tiririt n win ur nesɛi ara acu ad d-yini. Ala, mačči di tmuɣli n umdan, mačči di tmuɣli n umdan. Aql-aɣ nesqerdic wway-aneɣ di tlelli, nebɛed ɣef ddunit. D argaz ay iferḥen neɣ d wagi? Iban kan d ameɣbun-nni. Meɛna yezmer ad yefreḥ ɣas yella d amerkanti. Ɛni i wakken ad ferḥeɣ, ilaq ad yi-ttwakksent kra n leḥwayeǧ, ad sɛuɣ deg umekwan-nsent leḥwayeǧ nniḍen? Yeɛni kečč tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli i wakken ad tferḥeḍ ilaq ad tesɛuḍ kullec? Mačči d ccerṭ, meɛna ad sɛuɣ kan ayen ḥwaǧeɣ. Yeɛni lferḥ ilaq ad sɛuɣ kullec. Ssɛaya, ṣṣeḥḥa, assaɣen, leḥmala, lehna, kullec, kullec. Akka, ma mačči akka ur ferḥeɣ ara. Akka? Ala, wagi d ṭṭmeɛ, mačči d lferḥ. Meɛna nekk ad hedreɣ ɣef lumuṛ-nni ilaqen. Atan i d-qqareɣ. Atah usteqsi. Lferḥ-iw icudd ɣer tezmarin-iw tingawiyin neɣ ɣer wassaɣen-iw akked Sidi Ṛebbi, akked yimdanen, akked yiman-iw daɣen. Tcudd ɣer-sent di snat, mačči yiwet lḥaǧa kan. Ulamek ɣer yiwet kan. Ala. Ulamek ɣer yiwet kan. Akka, ih, mačči yiwet. Ilaq tizmarin tingawiyin ad nnekmalent. S ssɛaya, s ṣṣeḥḥa. Mačči ɣer nnekmalent. D acu ihi? Nekk assaɣ-iw akked uqeddac Samaḥ igerrez mliḥ. Dɣa di lemtel asmi d-yewweḍ umulli-ines, ruḥeɣ ar as-awiɣ tarzeft. Dɣa assaɣ-nneɣ yuɣal cwiya kan imi ur s-wwiɣ ara tarzeft. Ihi wagi, cwiya kan mu yerfa ara. Ad ferḥeɣ yes-k axaṭer tusiḍ-d ad tferḥeḍ yid-i, neɣ ad ferḥeɣ s terzeft-nni? Ma yella nekk d anasaf i lliɣ, ad ferḥeɣ s terzeft-ik, mačči yes-k. Ma yella ḥemmleɣ-k, ad ferḥeɣ yes-k, mačči s terzeft. Ma yella ferḥeɣ s tɣawsiwin, s tidak kan ara ferḥeɣ. Ma yella ferḥeɣ s yimdanen, yes-sen kan ara ferḥeɣ. D acu i d lferḥ i ifazen, i ileqqayen, i yellan d tidet? D lferḥ s tɣawsiwin neɣ s yimdanen? Tfehmem acu i d-qqareɣ? Ihi, ayen akken i deg ur sɛiɣ ara lextyar, ttwasdayeɣ deg-s, mačči d ayenni i d lbaḍna n lferḥ. Ay d-tiniḍ ilaq ad yili xerṣum ciṭuḥ-nni, akka? D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Mi ara ttidireɣ akked Sidi Ṛebbi, d netta ara yettḥaraben fell-i, yerna i d-ittmuddu xerṣum kra si lmeḥwiǧat-iw. Daymi Tira Iqedsen nnant-d, leɛmer walaɣ tarwa-s temter aɣrum. Ula d izmawen imecṭaḥ ttilin di lexṣaṣ akked llaẓ, ma d wid yettnadin ɣef Umeɣlal, ur ten-ittxaṣṣa wacemma. Ɣas deg yir tiswiɛin i lliɣ, mačči d nekk i tent-yextaren, ɣas akken aṭas n leḥwayeǧ ttuḥettment-d fell-i, meɛna ɣef ddemma n wassaɣ-iw iṣeḥḥan akked Sidi Ṛebbi, akked yiman-iw, akked yimdanen daɣen, ur yettxaṣṣa wacemma si lmeḥwiǧat tingawiyin. Lameɛna mačči imi ur llint ara d ssebba n lferḥ ilaq ad sɛuɣ seg-sent aṭas. Twalaḍ amek? Axaṭer lferḥ n tidet anda i yella? Dagi, di tama-agi. Deg wanda akken ara xtireɣ i yiman-iw ad ferḥeɣ neɣ ad ḥezneɣ. Rriɣ-ak-d? Ɛla ḥsab n wamek i d-fehmeɣ, nekk zemreɣ ad xtireɣ lferḥ-iw deg wayen yeɛnan tuddba. Dɣa dinna Sidi Ṛebbi ad yi-d-yefk lferḥ deg wayen yeɛnan leḥwayeǧ n tfekka daɣen. Rnu-yas daɣen nekk ad xedmeɣ di tama-agi, mi mazal sɛiɣ tilelli, akka? Nekk luleɣ-d deg yiwet n twacult d tameɣbunt, mačči lmeɛna-s ad qqimeɣ ṭul n tudert-iw d ameɣbun. Ma yella xeddmeɣ, zemreɣ ad refdeɣ iman-iw, akka? Bla ccek. Ad beddleɣ liḥala-inu, yerna ad ufrariɣ di tmetti, akka? D ṣṣeḥ. Ad izmireɣ ad ufrariɣ di tmetti, akka? Acḥal n dderya i d-yufrarin kter n yimawlan, d tidet? D ṣṣeḥ. Acḥal n dderya ur d-ufrarin ara am imawlan-nsen, neɣ akka? Swaswa. Ihi zemreɣ ad d-ufrariɣ s yiman-iw. Meɛna mačči daymen ara sɛuɣ tagnit-agi, ad ɛedlen akk yimdanen. Dɣa dagi ulac taḥeqqit deg ufraq, axaṭer amur ameqqran dagi d aseddu, mačči d asextiri. Nemsefham akkagi? Akka, d ṣṣeḥ. Ɣef wayagi, di tama-nni nniḍen ideg yella lferḥ n tidet, tettunefk-iyi-d tlelli. Dɣa d wagi i d faruq s lḥeqq, akka? Akka. Nemsefham? Nemsefham. Nemsefham? Nemsefham. D ayen ur nettemceččaw ara, yelha. Ad nkemmel. Amenzay wis rebɛa deg usaḍuf-agi. Amenzay wis rebɛa deg usaḍuf-agi. D akken tilelli-nni n tuddba i d-ittunefken d tilelli yesɛan tilas. Mačči d tamagdazt. Tanaya n Sidi Ṛebbi d tamagdazt, axaṭer netta s yiman-is d amagdaz. Atan ruḥeɣ ɣer wemdan yesɛan tilisa, fkiɣ-as tilelli tamagdazt. Iwulem lḥal? Iwulem lḥal? Degmi timerjiwt-nni ara d rǧuɣ alamma sɛiɣ tilelli tamagdazt. Iwakken ad sɛuɣ tamasit yerna tin yennekmalen, ayagi ur t-iqebbel ara leɛqel, akka? Ayen ay iqbel leɛqel d akken win yesɛan tilas, ma as-d-tettunefk tlelli, amek ara tili? Tesɛa tilas. As-d-tettunefk tmasit, tesɛa tilas, akka? As-d-ittunefk udabu, yesɛa tilas. Lukan as-d-ittunefk udabu ur yesɛin ara tilas, xilet-d yiwen am Hitler, di lemtel, yebɣa ad yesteɛmer ddunit akk. Lukan as-d-ittunefk udabu amagdaz, ad yerr ddunit akk zdaw iḍarren-is. Neɣ akka? Yiwen d amcum, tettunefk-as yiwet n tezmert d tameqqrant. Ad issenger kullec. Akka cwiya, ad d-nini acuɣer tamsalt-agi. Ihi lḥaǧa tagmawit i ilaq ad tt-nefhem d akken tilelli i s-d-ittunefken i wemdan d tilelli yesɛan tilas. Mačči d tilelli tamagdazt, axaṭer netta d amuddir yesɛan tilas. Tesɛa tilas di tama tagmawit akked tanga, yerna ayagi nemsefham fell-as di tazwara. Akka, ula di tama n tuddba, tilelli-agi tesɛa tilas. D tilelli yesɛan tilas. Acuɣer? Ad naweḍ ɣur-s deg umenzay i d-iteddun, axaṭer ttidireɣ deg wassaɣ akked yimdanen nniḍen. Lukan tilelli-inu ur tesɛi ara tilas di lxedma n lxir neɣ ccer, mačči di tama tangawit neɣ lmadda, di tama n ttrebga, ad xedmeɣ ccer i lɣir-iw. Lukan tilelli-inu ur tesɛi ara tilas, ad xedmeɣ ayen yehwan, ad k-xedmeɣ ccer. Ad k-srexseɣ akk. D acu ara k-sruḥeɣ i kečč? Tilelli-inu. Tilelli-inek. Ihi, wakken ad sɛun wiyaḍ tilelli n tuddba akked ttrebga, ilaq tilelli-inu nekk n ttrebga akked tuddba, amek ara tili? Ad tesɛu tilas, axaṭer nekk d amudir yesɛan tilas, yerna ttɛiceɣ di tmetti anda llan yimdanen yesɛan tilelli. Ɣef wayagi i d-neqqar daymen belli tilelli yellan ɛla ḥsab n tlelli n wiyaḍ, mačči d tilelli. D asexleḍ, d asterwes. Ansi d-nwi tikta-agi? Seg usaḍuf n tuddfa aṛebbani, si tazwara. Yeɛni, ilaq tilelli-nni ara yettunefken i umdan ad tili tesɛa tilas. Kečč teṭṭseḍ deg yiwet n texxamt akked watmaten-ik. Sɛiɣ azref ad ceɛleɣ tiliẓri, meɛna nutni bɣan ad ṭṭsen. Awer ṭṭsen! Nekk bɣiɣ ad ɛeẓẓreɣ. Zemreɣ ad xedmeɣ akka? Nekni necrek yiwet n texxamt. Ilaq ad nqader tilelli n wiyaḍ, neɣ mulac ur nettizmir ara ad nɛic akkenni. Neɣ mulac, ad nettnaɣ wway-gar-aneɣ. Imiren win iǧehden ad yeɣleb uḍɛif, dɣa ad s-kkseɣ tilelli-ines, axaṭer tilelli-inu tetɛedda ɣef tlelli n wiyaḍ. Ihi ilaq ad nefhem d akken deg usaḍuf n tuddfa ara d-nessefham ṭul n umecwar-nneɣ, d akken tilelli n tuddfa i s-d-ittunefken i umdan i wakken ad yextir, yerna yesɛa tamasit, tesɛa tilisa, tesɛa tilas. Axaṭer nekk sɛiɣ tilas, yerna wiyaḍ sɛan daɣen d acu? Tilelli nniḍen. Tfehmem tikti-agi? D ayen yettqenniɛen. Ar tura, yella wacu i d-yenna Sidi Ṛebbi ur yettqenniɛ ara? Iyyaw ihi ad nemcaṛeɛ. D imeslayen iqbel-iten leɛqel, anaɣ akka? Ihi cfut mliḥ ɣef tekti-agi ṭul n umecwar-nneɣ. Ihi anda i llant tilas n tmasit n umdan di tlelli-ines? Nekk ur k-ṭṭalameɣ ara. Ad k-fkeɣ tilelli yesɛan tilas, u ad k-fkeɣ tamasit yesɛan tilas. Degmi kečč di tilas n tlelli-inek i tesɛiḍ tamasit. D ayen i tzerɛeḍ ara d-tmegreḍ. Di tuddfa ulac win ara d-izerɛen, kečč ad d-tmegreḍ. Di tanga ad d-tmegreḍ ayen zerɛen wiyaḍ. Meɛna di tuddfa, di tilas n tmasit-inek, ur d-tmegreḍ ara ayen ur tezriɛeḍ ara. Tfehmem tikti-agi? Tfehmem tikti-agi? Yelha, ad nkemmel. Amenzay wis xemsa, yesɛa azal mliḥ umenzay-agi, umbeɛd ad naweḍ ɣer umenzay n umdan akked tmetti. Ad d-sfehmeɣ s lemɣawla kan tlata-agi n imenzayen, i wakken ad nemceččaw akken ilaq daɣen, wa nesdukkel iferdisen akk yellan deg usaḍuf-agi. Xemsa. Lsas n tlelli-agi, nehder-d yakan ɣef tenqiḍt-agi, nenna-d d snat leḥwayeǧ. Timeẓriwt, lukan ur ẓriɣ ara, ur ttizmireɣ ara ad ṭebbqeɣ tilelli-inu. Lukan ur ẓriɣ ara belli ur ilaq ara ad ččeɣ si ttejra-agi, dɣa ččiɣ seg-s, ad iliɣ d amasi? Ur ttiliɣ ara d amasi. Ihi tilelli dayman tcudd ɣer tmeẓriwt. Yerni icudd ɣer tezmert-iw i wakken ad d-iniɣ ih neɣ ala. Lukan ay tettwakkes tezmert, am akken i d-nenna, yiwen yedderwec. Ma yella yuɣal ur yeẓri ara amek ara yextir, axaṭer truḥ-as tezmert-nni ad d-yini ih neɣ ala, ihi truḥ-as daɣen tlelli. Ihi tilelli-agi tcudd ɣer tmeẓriwt akked tlelli n lxetyar. Ɣef wayagi, i wakken Sidi Ṛebbi ad yeǧǧ asaḍuf-agi itteddu akken ilaq, i wakken ad iḥrez ɣef usaḍuf-agi, Sidi Ṛebbi isbedd-d asaḍuf-agi yerna iḥrez-it. Twalam amek? Axaṭer d netta i yeskelfen yes, d netta i t-isbedden. Ihi d acu i ixeddem Sidi Ṛebbi daymen? Iggar-d iman-is di snat-agi n liḥalat. Iggar-d iman-is i wakken ad d-tili tmeẓriwt, dɣa ad yefk azref i umdan, i wakken daɣen ad d-tili tlelli, dɣa ad yefk i umdan azref akken ad yextir. Dɣa nettaf-d tikwal Sidi Ṛebbi iggar-d iman-is. Ur as-neqqar acuɣer i d-tegreḍ iman-ik? Anaɣ tenniḍ ur d-teggareḍ ara iman-ik. Greɣ-d iman-iw i wakken ad ḥerzeɣ asaḍuf-agi. Greɣ-d iman-iw axaṭer aswir n tmeẓriwt iṣubb mliḥ. Dɣa bɣiɣ ad t-id-ssaliɣ. Greɣ-d iman-iw axaṭer yella uqehher. Yerna imdanen uɣalen ur sɛin ara azref ad xtiren. I wakken ad ldiɣ tiwwura, ur d-skecmeɣ abeḥri, dɣa ad fkeɣ tilelli i umdan i wakken ad yextir. Asefhem n waṭas n leḥwayeǧ seg umezruy ara d-nwali tura ɣef wayen yeɛnan asekcem i d-isekcem Sidi Ṛebbi iman-is, mebla ma nebna fell-as, yebna ɣef umenzay wis xemsa. Axaṭer tilelli n umdan akked tmasit-is tcudd ɣer tmeẓriwt-is akked tezmert-is i wakken ad d-yini ih neɣ ala. Akkagi i ixeddem Sidi Ṛebbi. Iḥerrez ɣef sin-agi n lumuṛ deg umezruy n talsa, i wakken imdanen ad ẓren yerna ad izmiren ad xtiren i yiman-nsen. Walit kan ɣer tseddart-agi acḥal acek-itt yerna tessefham-d tikta-agi akken ilaq. D acu i d-yeqqar? Iqqar-d, Illu ittbeggin-d urrif-is seg yigenni ɣef ddnub d ccer n yimdanen i yettɣummun lḥeqq s lbaṭel. Axaṭer ayen akk i ilaq ad t-issinen ɣef Yillu, ẓran-t. Acuɣer? Axaṭer d Illu i sent-d-isbeggnen. Twalam d acu i yexdem Sidi Ṛebbi? Isbeggen-d tamussni-ines i yimdanen. Axaṭer yeẓra belli mebla asbeggen n lḥeqq, ttɣummun lḥeqq s lbaṭel. Sidi Ṛebbi d amasi zdat n yiman-is, zdat n txelqit, d akken lḥeqq ilaq ad t-id-isbeggen. Axaṭer ma ur t-id-isbeggen ara, keččini truḥ-ak tlelli-inek. Isbeggen-asen-tt-id. Melmi i sent-id-isbeggen? Seg wasmi d-xleq ddunit. Anda a Sidi Ṛebbi, anda i d-tesbeggneḍ ayen akk yeffren ɣef wallen nettwali-t? Nekk walaɣ ara, ur walaɣ ara lumuṛ n ṛṛuḥ. Ayen akk yeffren ɣef wallen nettwali-t deg acu? Di lecɣal-is. Ayen akk yeffren ɣef wallen nettwali-t di lecɣal-is. Nezmer ad neɛqel belli d netta kan i d Illu yesɛan tazmert ur nfennu. Isbeggen-d, isbeggen-d, nwala deg wacu? Di lecɣal-is, d wayen i d-ixleq. Amejhul yeqqar deg wul-is, ulac Ṛebbi. Amek meḥsub? Amek akka ulac Ṛebbi? Muqel kan wid i d-yezzin, amek akka ulac Ṛebbi? Amek akka ulac Ṛebbi? Muqel kan s igenni, amek akka ulac Ṛebbi? Amek meḥsub ulac Ṛebbi? Asaḍuf yeqqar-d belli tanga ur d-telli ara seg ulac yernu ur tfennu ara. Amek meḥsub ulac Ṛebbi? Amaɣraḍ-agi yesɛa tazwara. Amek ara yesɛu tazwara ma ulac win i s-tt-yefkan? Amek meḥsub? Amek? Amek? Sidi Ṛebbi yerra-d deg wul n yimdanen axemmim ɣef lebda. Sidi Ṛebbi yettḥadar mliḥ i wakken ad isbeggen lḥeqq. Sidi Ṛebbi ixeddem akkagi i wakken ad yeḥrez asaḍuf-nni i d-isbedd. Ad naf tamsalt-agi neɣ taqsiṭ-agi seg umezruy. Acuɣer Sidi Ṛebbi si lweqt ɣer wayeḍ ittceggiɛ-d nnbi i wegdud-is? Mbeɛd ad naf belli nnbi-agi ur d-yusi ara kan ɣer wegdud-is, lameɛna yusa-d ɣer yegduden nniḍen, neɣ akka. Dɣa ad d-inebbi ɣef aya d wiya ɣef yegduden, neɣ akka. Ad nɣer di Irmiya akked Icɛya, ad nebbi ɣef Maṣer, ad nebbi ɣef Aram, ad nebbi ɣef Dimacq, ad nebbi ɣef Babilun, neɣ akka. Acuɣer Sidi Ṛebbi sya ɣer da ad d-iceggeɛ yiwen i wakken ad d-yehder i yimdanen? Acuɣer i ixeddem akkagi? I wakken ad d-ibeggen lḥeqq. Mkul ma iwali tamusni n lḥeqq iṣub, d acu i ixeddem? Iggar-d iman-is. Dɣa dinna diɣ albeɛḍ ad s-yini, yya-d, ad k-ceggɛeɣ, ad k-fkeɣ tazmert, aweḥḥi, lberhanat d lmuɛǧizat i wakken ad d-tessaliḍ d acu? Tamusni n lḥeqq. Acuɣer i yura? Acuɣer i iɛemmed ad d-tili tektabt-agi, ad teqqim ar ɣur-neɣ yerna ad tt-yeḥrez? Acuɣer i yeḥrez aweḥḥi-ines? Acuɣer i yexdem akka? I wakken ad d-issali tamusni n lḥeqq. Acuɣer ma d-yekker lǧens neɣ tagelda i wakken ad tqehher wiyaḍ yerna ad ten-terr d aklan, dɣa ad ɣelqen akk fell-asen? Acuɣer i yettɛemmid i umenkud i wakken ad yeɣli u ad yegrurej? Acuɣer? Acuɣer? I wakken ad d-iserreḥ i tlelli. Yerna ad yefk i yimdanen azref d akken ad xemmemen s wallaɣ-nsen, yerna ad xtiren i yiman-nsen. Acuɣer les satellites? Acuɣer l'internet? Acuɣer tura ddunit akk tleddi, tfetteḥ ɣef yiman-is? Acuɣer? Axaṭer d acu xedmen yimdanen? Ɣelqen, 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 ɣelqen. Dɣa d acu i ixeddem netta? Ad tt-ileddi, ad tt-ileddi, ad tt-ileddi, ad tt-ileddi. I wakken tidet ad d-tban, yerna tilelli ad tennerni. Yerna simmal ad d-ittban lḥeqq neɣ tidet, yerna ad tettnerni tlelli, iḥerrez netta ɣef usaḍuf-nni i d-isbedd, i wakken nekni s yimdanen ur nessexṣar ara isuḍaf iṛebbaniyen yelhan i d-yefka i lmenfiɛa n talsa. Tfehmem tikta-agi d-qqareɣ? Tfehmem-tt mliḥ? Ma nmuqel deg umezruy, ad naf aṭas n leḥwayeǧ i nettwali ssewhament i yexdem Sidi Ṛebbi i wakken ad yexdem acu akka i wen-d-nniɣ. Semḥet-iyi ad d-ddmeɣ amenzay-agi aneggaru, axaṭer yesɛa azal mliḥ, yerna yessemlal-d aṭas n leḥwayeǧ gar-asent, yerna ɣ-d-issefhem amenzay-agi aneggaru. Amenzay wis setta. Rret mliḥ ddehn-nwen d akken Sidi Ṛebbi, mi ara d-isbedd asaḍuf, yettak azal i tlata n yiferdas yettilin daymen. Netta, nekk, akked keččini. Asaḍuf-agi mačči nekki kan akked netta weḥd-neɣ. Tecfam akken i nesteqsa lɣaci ɣef Sidi Ṛebbi ma yesbedd asaḍuf neɣ ala, nnan-d belli netta ur iḥwaǧ ara asaḍuf. D nekk i yeḥwaǧen asaḍuf. Ihi d anwa ara t-isbedden, d nekk neɣ d netta? Ad t-id-sbeddeɣ i wakken ad ineḍm assaɣ-iw yid-s neɣ akked lɣir-iw? Neɣ wagi d asaḍuf, wagi d asaḍuf? D yiwen usaḍuf. Ilaq asaḍuf-agi ad yefk azal i tlata-agi akkenni. Sidi Ṛebbi i d-yexleq amdan, ixleq-it-id weḥd-s, d Adem. Mbeɛd yenna, ur yelhi ara i Adem ad yili weḥd-s. Ad s-d-xedmeɣ timetti, ad s-d-xedmeɣ tamɛiwent. Ad sɛun dderya, dɣa ad uɣalen d timetti, ad uɣalen d tawacult di tmetti, akka, mbeɛd ad tuɣal d tamdint, mbeɛd d tamurt, mbeɛd d leǧnas, ad nnernin yerna ad ftin u ad ččaren ddunit. Ihi ilaq asaḍuf-nni i d-yesbedd Sidi Ṛebbi ad iger azal i tsekta-agi, i la dimension-agi, d akken amdan d aɛeggal di tmetti. Mi ara neqqar di Lɛehd Aqdim akked Wejdid, nettaf daymen ad ittmeslay ɣef wassaɣ-iw nekk akked Sidi Ṛebbi, assaɣ-iw akked lɣir-iw, yerna ɣef wassaɣ n tmetti d twacult akked Sidi Ṛebbi, neɣ akka? Nhedder-d daymen ɣef wassaɣ udmawan, mbeɛd assaɣ n tmezgida akked Lmasiḥ, mbeɛd assaɣ n tmezgida d tmetti, neɣ akka? Axaṭer tasekta-agi tella, yerna lukan ur s-neggar ara azal, asaḍuf-agi ur yettaṭṭaf, ur yettidir, ur yettwaṭebbaq akken ilaq. Ǧǧet-iyi ad jemɛeɣ awal am akka i yura dagi zdat-neɣ ɣef umenzay-agi. D akken Sidi Ṛebbi itteddu akked wemdan am uɛeggal di tmetti. Yerna imi d aɛeggal di tmetti, d acu i ixeddem? Dɣa d tagi i d taḥeqqit, yettizrir, yerna ttizriren fell-as wiyaḍ. Yettizrir s wayen n diri, s wayen yelhan. akken yebɣa, yesɛa tilelli. Dɣa daɣen yettwazrar s wayen n diri akked wayen yelhan. Dɣa d tagi i d taḥeqqit. Ihi nekkini, deg uswir agmawan, ttezrireɣ yerna ttwazrareɣ, akka? Yeɛni ayen i ixeddem baba yesɛa tazrirt fell-i, lextyarat-is ur nemɛin ara sɛant tazrirt f umkan-iw di tmetti akked sɛaya-inu, akka? Ihi ttwazrireɣ s lextyarat n lɣir-iw, nekk d ababat sɛiɣ tazrirt ɣef warraw-iw, ama s wayen yelhan, ama s wayen n diri, neɣ akka? Ama deg uswir n tanga, neɣ deg uswir n tnefsit, ma rebbaɣ-d arraw-iw akken ilaq ad d-ffɣen ṣelḥen, ma ur ten-rebbaɣ ara ad d-ffɣen ɛewjen, neɣ akka? Ma fkiɣ-asen leḥmala, ad d-ffɣen ḥninit, ma ur sen-fkiɣ ara, ad d-ffɣen qessiḥit deg iḥulfan-nsen, neɣ akka? Ihi nekk ttwazrareɣ, yerna ttezrireɣ. Ha s lxir, ha s ccer, deg uswir n tanga. Deg uswir n ttrebga, ttezrireɣ yerna ttwazrareɣ. Meɛna dagi tazrirt tesɛa tilas, ur yi-tettekkes ara tilelli-inu. Tecfam akken i d-nenna akka? Meɛna ttwazrareɣ, akka? Yelha. Amek i zemren wiyaḍ ad sɛun tazrirt fell-i? Di lemtel, di ṛṛuḥ, amek ara sɛun wiyaḍ tazrirt fell-i di ṛṛuḥ s wayen n diri, s ccer, s yir lemtel? Yir lemtel yesseḥfaḍ-iyi belli d tagi d ddunit, dɣa ad ɣileɣ belli akkenni i ilaq, dɣa ad idireɣ akkenni, mbeɛd ad d-yeffeɣ d leɣlaḍ. Ttwazrareɣ deg wakken mi ara yettwaxdem ccer, d ayen ijerḥen, yesseɛwajen, yessekarasen, yerna ttuɣaleɣ ḥeqreɣ iman-iw. Baba iɣunza-yi. Yemma tɣunza-yi. Baba d yemma ttnaɣen. D acu ara ḥulfuɣ nekk i yellan d aqrur? S uɣunzu, s tgamit, s tugdi, s lxelɛa, akked uḥizi. Ihi nekk ttwazrareɣ, ttwazrareɣ s lemtel, ttwazrareɣ qbala s wayen ixeddmen deg-i. Ttwazrareɣ ma yejreḥ walbeɛḍ, mbeɛd ur s-ttsemmiḥeɣ ara. Dɣa ad d-yexleq deg-i terẓeg, terẓeg-agi ad terr tudert-iw d ǧahennama. Nekk ttwazrareɣ s wayen n diri, ttwazrareɣ s yir lemtel, s ccer, s uqenneɛ daɣen. Nekk mi ara qqimeɣ ass kamel ad ttferrijeɣ di ttawilat n usiwaḍ i d-iqqaren belli lferḥ d ẓẓeṭla, lferḥ d tuzuft, lferḥ d lexdeɛ, lferḥ d tukerḍa. Ttwazrareɣ. Ad ttwaqenɛeɣ, ɣas akken mačči d ayen yettqenniɛen, meɛna seg wakken yekter d acu ara xedmeɣ, ttwazrareɣ. Nekk d aɛeggal di tmetti. Tella fell-i tezrirt, ama s wayen yelhan neɣ s wayen n diri. Nekk daɣen ttezrireɣ ɣef wiyaḍ, ama s wayen yelhan neɣ s wayen n diri. Tanqiḍt-agi tesɛa azal d ameqqran. Axaṭer teqqar-iyi-d, ihi, ma yella nekk ur ttwazrareɣ ara, ur ttizmireɣ ara ad zrireɣ. Dɣa ha ad ttwazrareɣ dɣa ad zrireɣ, neɣ ur ttwazrareɣ ara dɣa ur ttezrireɣ ara. Akka? Lameɛna taḥeqqit akked tidet ssuturent-d, ilaq ad ilint akkenni di snat. Lukan ad agiɣ yiwet, ilaq daɣen ad agiɣ tayeḍ. Ma yella ugiɣ-tent di snat, ad yili wassaɣ gar yimdanen? Ad yili wassaɣ? Ad izmireɣ ad ḥemmleɣ albaɛḍ u ad ḥenneɣ ɣer ɣur-s? Tagi d tazrirt n win yelhan. Ur yettili ara wassaɣ. Ihi ilaq ad yili wassaɣ. Yerna ad neqbel tikta-agi n tezrirt n wayen n diri d wayen yelhan. Ar ɣur-neɣ nekni s warraw n Sidi Ṛebbi d lexbar yessefraḥen, mačči d lexbar n diri. Am akken i tesɛa ddunit tazrirt ɣef wayla-s, s ccer, nekni nezmer ad nesɛu tazrirt ɣef ddunit s lxir, s lemtel, s uqenneɛ akked tezrirt n qbala. Ad s-d-ɛawdeɣ? Nezmer. Nezmer. Tikli-inu yelhan zdat n yimdanen ad tesɛu tazrirt ɣef wiyaḍ, ad qqaren: "Yah, ziɣ tella tidet, atah, atah, atah." S uqenneɛ d akken ad qeṣṣreɣ yid-k, ad sqerdceɣ yid-k, yerna kemmleɣ belli tidet tettqenniɛ, ma d lbaṭel xaṭi. Ɣef wayagi, d wagi d azal n ubeccer, d akken nekk zemreɣ ad berrḥeɣ s Linǧil, ad berrḥeɣ s tafat, axaṭer tafat tettekkes ṭṭlam. D akken ayen akka i d-qqareɣ d tidet, yerna ma yella mačči akka, mačči d ṣṣeḥ. Ihi nekk sɛiɣ tazmert i wakken ad iliɣ d lemtel, yerna ad izrireɣ deg wiyaḍ. Nekk sɛiɣ tazmert i wakken ad sqerdceɣ u ad qenɛeɣ wiyaḍ, axaṭer sɛiɣ tiririt tettqenniɛ tennekmal, yerna ulac win i tt-yesɛan. Ulac ḥedd nniḍen i tt-yesɛan. Lḥaǧa tis tlata i yesɛan azal d akken sɛiɣ yiwet lḥaǧa isem-is taẓallit. Zemreɣ ad s-hedreɣ i Sidi Ṛebbi, yerna ayagi d aḥric seg usaḍuf aṛebbani. D akken ayen ad d-tsutrem ad t-feɛleɣ. Ayen ara tessutrem s yisem-iw ad t-xedmeɣ. Yeɛni kečč ad d-greḍ iman-ik di tudert n lɣaci i wakken ad d-tessaliḍ aswir n tidet akked uswir n tlelli. Yerna ad ten-id-terreḍ s tẓalliwin-nneɣ? Ih, axaṭer ayagi ittekka ɣer usaḍuf, akka, aḥric seg usaḍuf d akken deg wassaɣ-iw akked Sidi Ṛebbi, zemreɣ ad ssutreɣ i wakken ad yezrir di tudert n yimdanen, dɣa d acu ara d-yeḍrun mi ara ẓẓalleɣ ɣef wiyaḍ, Sidi Ṛebbi ad d-iger iman-is, axaṭer nekk ssutreɣ-as. Asaḍuf n tẓallit ur nefhim ara nekni, icudd ɣer leḥkum n tuddba swayes i yeḥkem Sidi Ṛebbi taxelqit. Azal n tẓallit ɣef lǧalt n wiyaḍ, iwumi nsemma taẓallit n uḥellel neɣ taẓallit n ucafaɛ, tcudd ɣer wamek i fehmeɣ asaḍuf n tuddfa i txelqit. D akken amdan yettwazrar s wiyaḍ. Am win yessexdamen ssḥur, iḥeckulen akked tzemmar n ṭṭlam i wakken ad k-iḍur. Yella waya neɣ ala? Yella. Am akken i yella cciṭan yerna lɣaci ssexdamen-t i wakken ad xedmen ccer i wiyaḍ, yella Sidi Ṛebbi, llan warraw-is yerna zemren ad sxedmen Sidi Ṛebbi i wayen yelhan i wid ḥemmlen. Nutni ssexdamen ccer i wakken ad ḍurren wid kerhen. Nekni nessexdam tazmert n Sidi Ṛebbi yelhan i lxir n wid i nḥemmel. Lukan ulac amenzay-agi, ur ttwazrareɣ ara, ad izmireɣ ad zrireɣ? Lukan ad ttwazrareɣ, meɛna ur fhimeɣ ara azal n wakken nekk daɣen zemreɣ ad izrireɣ. Ur xeddmeɣ ara ayen fell-i, ma ur xdimeɣ ara ayen fell-i, ad ǧǧeɣ amraḥ i ccer akked ṭṭlam ad ɣummen ddunit. Yerna nekk i yellan d mmi-s n tgelda, i yellan d tamezgida n Lmasiḥ, d acu zemreɣ ad xedmeɣ? Ad ceɛleɣ tafat. Yerna tafat teǧhed kter n ṭṭlam, i lmenfiɛa-nneɣ amenzay-agi. Meɛna nekkni ur t-nefhim ara, ur t-nessexdam ara. Nekk ttwazrareɣ s wayen n diri s tlata n leḥwayeǧ, s lemtel, s uqenneɛ akked tezrirt n srid, akka? Nekk si lǧiha-w zemreɣ ad izrireɣ s wayen yelhan s lemtel, s uqenneɛ akked tezrirt tusridt. Mi ara fehmeɣ asaḍuf aṛebbani, ad idireɣ deg iberdan n Sidi Ṛebbi. Yerna ayagi ay idegger fiɛad ad as-iniɣ i Sidi Ṛebbi, ayagi d lbaṭel, ad d-rreɣ s lexber belli ayagi d taḥeqqit, yerna i lmenfiɛa-nneɣ. Axaṭer win yellan deg-neɣ yeɣleb win yellan mgal-nneɣ, yerna tidet yellan deg-neɣ teɣleb ṭṭlam, neɣ akka? Ma yella nessewṣel ad nidir Linǧil, ayagi ad d-isbeggen s tidet belli ayen i nettbeccir mačči d awal kan, lameɛna d tidet, d akken ad nḥemmel iɛdawen-nneɣ. Ad nbarek wid i ɣ-ineɛlen, ad nexdem lxir i wid i ɣ-ikerhen, ad neẓẓal ɣef wid i ɣ-ittḍurrun yerna ttqahiren-aɣ. Linǧil-agi mačči d awal kan, lameɛna d tidet. Lukan ad nefhem amenzay-agi, ad d-nerr s lexbar s tmasit tameqqrant i nesɛa. D akken ad nizrir i wakken ad nbeddel ddunit si ccer ɣer lxir, si ṭṭlam ɣer tafat. Tfehmem acu i k-id-qqareɣ? Acuɣer Sidi Ṛebbi yextar-d amdan i wakken ad izrir ɣef tmetti s ubeccer n Linǧil? Acuɣer Sidi Ṛebbi s yis-neɣ kan i yettbeccir? Axaṭer d wagi d asaḍuf. Axaṭer s yis-k kan ara awḍeɣ ɣer lɣir-ik. Acuɣer i yextar Sidi Ṛebbi ad d-isel i tzilla-nneɣ? Yerna ur d-iger ara iman-is kan akka di tudert n wiyaḍ alamma ẓẓulleɣ, dɣa ad d-iger iman-is kter, axaṭer ayagi d lemqadra i usaḍuf i d-yexdem Sidi Ṛebbi. Acuɣer di tmurt-agi tella-d tacuyin di ṛṛuḥ, yerna d luluf i yettamnen s Lmasiḥ, ma di tmurt-agi xaṭi? Ɣas akken dagi neɣ dihin tella tmezgida, axaṭer tamezgida-yi teẓẓul, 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 dɣa Sidi Ṛebbi yerr-d afus-is, yexdem, yexdem, yexdem. Yerna yessuli-d iswiren n tidet, yessuli-d iswiren n tlelli. Ma dagi ur ẓẓulen ara. Dɣa Sidi Ṛebbi ur yezmir ara ad d-iger afus-is, axaṭer i wakken ad d-iger iman-is ilaq s ttawil n umdan. Axaṭer d wagi d asaḍuf. Netta yebɣa, meɛna ur ixeddem acemma siwa s wakken yella usaḍuf, axaṭer d netta i t-isbedden, ihi d netta ara t-iqadren. Lukan ur nfehhem ara ayagi, ur ttizmireɣ ara ad xedmeɣ ayen yellan fell-i. Lukan ur nfehhem ara ayagi, werǧin ad nizmir ad nefhem acuɣer i iḍerru wannect-agi. Acuɣer i yella wannect-agi di Tira Iqedsen? Acuɣer i yeḍra wayagi deg umezruy? Acuɣer di la Corée? Acuɣer di tmurt n Ccinwa ass-agi? Acuɣer? Acuɣer? Acuɣer dagi ulac, dihinna yella? Axaṭer nitni fehmen yerna ddren asaḍuf-agi. Ma d nekkni ur nebɣi ara ad t-nefhem, neɣ ur nebɣi ara ad t-nidir. Ad nemseččaw. Nekk sɛiɣ sin isteqsiyen. Amezwaru, ɣef kra n tseddarin i d-neɣra, d akken iban belli dima lextyar yettili gar snat n leḥwayeǧ i ibanen mliḥ, tudert, lmut, lxir, ccer, aberkan, acebḥan. Meɛna, am akken i d-yusa cciṭan ɣer Adem i wakken ad t-iɣur, ur s-yenni ara xtir ccer, Meɛna ilɛeb-as-tt deg wallaɣ-is. Ur s-yenni ara ɛaṣi Sidi Ṛebbi i wakken ad temmteḍ. Adem yella ur yeẓri ara belli ad yemmet s tidet. Ɣef wayagi, aṭas n lextiyarat-nneɣ ur nṣeḥḥa ara, ur d-neqsid ara yes-sen ad nextir lmut, ur d-neqsid ara ad nextir ccer. Meɛna nettaf-d iman-nneɣ nextar ayenni. Ihi, imi Adem yettwakellex, yerna amdan ar ass-a mazal yettwakellex. D acu i d lmeɛna n wayagi zdat n tmasit-is, zdat n Sidi Ṛebbi? Ad ddmeɣ lemtel-agi i d-tewwiḍ, axaṭer yelha mliḥ. Sidi Ṛebbi yenna-yas asmi ara teččeḍ seg-s ad temmteḍ, neɣ ur s-yenni ara? Yenna-yas, yelha mliḥ. Sidi Ṛebbi yessawal tidet neɣ d akeddab? Yessawal tidet. Cciṭan yenna-yas Sidi Ṛebbi ad k-ittkellix. Akka? Yenna-yas ur tettmettatem ara. Yenna-yas Ṛebbi a wen-ittkellix. Ihi nekki melmi ttwakellaxeɣ? Ma d Illu ur ttamneɣ ara Sidi Ṛebbi. Ihi d nekk i yettaken tagnit i wakken ad ttwakellaxeɣ neɣ ala? Dɣa nekk ad s-iniɣ, awah, ur cukkeɣ ara belli Sidi Ṛebbi yenna-d ayagi, awah, irnu-d kan imeslayen sɣur-s. Tfehmeḍ-iyi-d? Tfehmeḍ-iyi-d? Yeɛni Sidi Ṛebbi irnu-d imeslayen sɣur-s. Dɣa d ṣṣeḥ lferḥ yella di leḥmala, d lmuḥal, mebla ccek lferḥ yella di lkeṛh daɣen. Yeɛni ilaq lkeṛh ad yefk lferḥ, d lmuḥal lferḥ ad yekkes leḥmala. Anaɣ akka? Nekk ttwakellaxeɣ s lextyarat-iw. Mi ara yili ur ttamneɣ ara Sidi Ṛebbi, ɣas akken Sidi Ṛebbi ur yesɛi ara ssebba i wakken ad iskiddeb. Cciṭan yesɛa 100 n ssebbat i wakken ad iskiddeb akka, imdanen sɛan 100 n ssebbat i wakken ad skiddben, Sidi Ṛebbi ur yesɛi ara ssebba ad iskiddeb. Ihi acuɣer i ttcukkuɣ dayman deg wayen i d-yeqqar Sidi Ṛebbi, ttamneɣ medden? Acuɣer i skiddibeɣ Sidi Ṛebbi u ad ttamneɣ aɛdaw n lxir n Yiblis s timmad-is? Axaṭer nekk bɣiɣ ad amneɣ lekdeb. Axaṭer teɛǧeb-iyi-d ttejra-nni. Axaṭer teɛǧeb-iyi-d ccehwa-nni. Axaṭer abɛad ɣef Sidi Ṛebbi, d akken nekk ad uɣaleɣ am Sidi Ṛebbi, akken i d-qqaren di ddunit ass-agi, belli d amdan i d Ṛebbi. Acuɣer ara sɛuɣ aṛebbit akteṛ-iw ad t-ḥemmleɣ yerna ad t-ḍuɛeɣ? Ad ḥemmleɣ kan iman-iw, ad ḍuɛeɣ kan iman-iw. Tfehmeḍ d acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Ihi nekk, s wacu i ttwakellaxeɣ? S lextyar-iw. Axaṭer takti-agi d akken d Sidi Ṛebbi d akeddab, ma d Cciṭan d netta i yessawalen tidet, ur tkeččem ara leɛqel, neɣ akka? D ṣṣeḥ. Asteqsi wis sin ɣef wayen yeɛnan aḥric-nni n tmussni akked lextyar. Lukan lliɣ di tmetti anda ur s-d-lḥiq ara tmussni, ɛla ḥsab n wayen akken i d-qqaren, nekkini ad rtiḥeɣ, axaṭer ur sɛiɣ ara tamasit meqqren zdat Sidi Ṛebbi. Meɛna d lḥeqq-iw ad t-issineɣ, d lḥeqq-iw ad ferḥeɣ yes. Yeɛni tudert-iw ad tili deg ufus n wemdan ur nexdim ara tamlilt-is, yeɛni nekk walaɣ belli ttwakellaxeɣ, ttwakellaxeɣ. Ikellex-iyi wemdan ur nesɛi ara tamasit zdat n Sidi Ṛebbi akked tmetti. D tidet, yekkes-iyi aḥric n tmasit-iw zdat Sidi Ṛebbi. Meɛna daɣen, ciṭuḥ-nni n tmussni i sɛiɣ i yellan deg-i akken i d-tenniḍ zgelli-na, ur i d-yefki ara i wakken ad issineɣ Sidi Ṛebbi, akken bɣiɣ ad t-issineɣ, ad ferḥeɣ yes, lukan i sɛiɣ lextyar. Nekk walaɣ belli ayagi d ccmata, mačči d ccbaḥa, ayagi d ṭṭelm, d ṭṭelm qessiḥen. Wufqeɣ-kem, meɛna ṭṭelm-agi mačči sɣur Sidi Ṛebbi, ṭṭelm-agi sɣur wiyaḍ, si tezrirt-nni n diri fell-i. Sidi Ṛebbi, si lǧiha-ines, yeggar-d iman-is i wakken ad d-yerfed aswir-agi ɣer umkan-is ilaqen akka. Imdanen i ilaq ad xedmen ccɣel-nsen i wakken ay d-awḍen, ur xdimen ara. Ihi nekk anwa i yi-iḍelmen? D imdanen. Nemsefham deg umenzay-nni aneggaru belli amdan yesɛa tazrirt ɣef gma-s, ama s wayen n diri, ama s wayen yelhan, ama di ṛṛuḥ, ama di tanga. Yelha. Ayagi yella. Imi ayagi yella, degmi Tira Iqedsen fkant-d azwel-agi, d akken amdan yesɛa tamasit ɛla ḥsab n tafat yellan deg-s. Amdan yesɛa tamasit ɛla ḥsab n tezmert-is i lextyar. Ma iruḥ-iyi leɛqel-iw, truḥ-iyi tmasit-iw. Akka? Truḥ-iyi tafat, truḥ-iyi tmasit-iw. Ulac win yellan di ṭṭlam 100% am akken i d-nenna. Axaṭer Sidi Ṛebbi ibeggen-asen-tt-id. Axaṭer ul-is yeqqar-as belli Sidi Ṛebbi yelha, yerna tazmert-is n dayem akked tṛebbanit-is ttbanent-d di lecɣal-is. Akka? Ihi yettili daymen wedres, minimum n tafat ara yi-yeǧǧen ad xtireɣ Sidi Ṛebbi ɣas ur ẓriɣ ara d anwa-t, wala ur t-ttextiriɣ ara. Tfehmeḍ? Ṭṭelm-agi i d-yeɣlin fell-i, ssebba-ines d Sidi Ṛebbi neɣ d wiyaḍ? D wiyaḍ. D wiyaḍ. Nekk meɛdureɣ neɣ ḍelmeɣ? Meɛdureɣ. Ihi taḥeqqit mazal tella. Meɛna i umdan mazal yesseḍlam gma-s? Ih. Ayagi d ayen ay yeǧǧan nekk i yettɛicin di tafat ad xedmeɣ tamlilt-iw. Ur ttcektiɣ ara ɣef ṭṭelm? Meɛna ṭṭelm-nni ad s-rreɣ taḥeqqit, aqehher-nni ad s-rreɣ tilelli, tfehmeḍ? Mačči ad qqimeɣ ad ttferrijeɣ u ad qqareɣ, acuɣer akka? Assaɣ-agi gar yimdanen kan, mačči akked Sidi Ṛebbi. Tagi d tamasit-iw, mačči d tin n Sidi Ṛebbi. Tfehmeḍ acu i k-d-qqareɣ? Asteqsi nniḍen. Sɛiɣ yiwen n usteqsi ṭul n ddunit-iw nekk ad s-ttxemmimeɣ, meɛna asmi s-d-ufiɣ tiririt ḥusseɣ belli d lbaṭel. D lbaṭel. Lɛahd Ajdid merra yeqqar-d, neɣ aḥric ameqqran deg-s, belli s Yasuɛ Lmasiḥ kan i nezmer ad nruḥ s igenni. Akka, leslak ur d-yettekk ara seg wayeḍ. Qqimeɣ ttxemmimeɣ ma yili uqrur d llufan d amecṭuḥ, di leɛmer-is 2 iseggasen neɣ 3, dɣa yemmut uqbel ad yissin. Yemmut netta werɛad yumin s Lmasiḥ, ur yeẓri acemma ɣef leslak, ur yefki ara tudert-is i Yasuɛ, ur yexdim acemma. Umbeɛd ttxemmimeɣ amek ara iruḥ ar tmes netta ur yuklal ara. Meɛna daɣen mazal deg-s ddnub-nni n Adem. Ɛni yezmer ad iruḥ ɣer lǧennet ɣas akken ur yuklal ara, imi ur yettusellek ara di Lmasiḥ? Sefhem-iyi-d tamsalt-agi. S anda ara iruḥ llufan-agi? Acuɣer ara iruḥ ar dinna? Kečč di ṛṛay-ik, sani i iruḥ? Ur ittruḥ ara s igenni. Sani i iruḥ? Ur ẓriɣ ara, akka ad yens di berra. Ihi anda-t lbaṭel dagi ma ur teẓriḍ ara? Nekk nniɣ-d, limer d lebɣi ur ittruḥ ara s igenni. Acuɣer? Axaṭer ur yettwasellek ara, imi leslak ur d-yettekk ara seg wayeḍ, dagi ulac leslak. Yelha. Mazal deg-s ddnub n Adem. Yelha. Lmasiḥ yefka iman-is. Ad naweḍ ɣer wayagi deg yixef n Lmasiḥ. Lmasiḥ, mi akken i yefka iman-is, s wacu n ṛṛuḥ i yefka iman-is i ubabat? Amek i tettkemmil tseddart? N dayem. Yeɛni Lmasiḥ, mi akken i yefka iman-is d asfel zdat n ubabat ɣef ddemma n talsa, yefka-t di lqern amezwaru kan? Neɣ si tazwara? Ala, si tazwara. Yettunefk si tazwara. Ihi imdanen akk i d-yusan uqbel Lmasiḥ, seddaw n tseddarit n wesfel-agi neɣ ala? Nekk sɛiɣ ɛla ḥsab n tseddart-agi, seddaw n tseddarit n wesfel neɣ ala? Ih, meɛna win iqeblen kan. La k-d-steqsayeɣ, imdanen akk, talsa akk seddaw n tseddarit n wesfel n Lmasiḥ neɣ ala? Ɣer Sidi Ṛebbi, ih. Ɣer Sidi Ṛebbi, yelha. Ɣer weqcic-agi amecṭuḥ, i mazal ur izmir ara ad iddem leqrar ma ad yeqbel neɣ ad yugi. Atan seddaw n tseddarit-agi neɣ ala? Yeɛni netta yugi taseddarit-agi? Ala, meɛna daɣen ur tt-iqbil ara. Ad k-qqareɣ yugi taseddarit-agi? Ala. Yelha. Yeɛni imi ur yeqbil ara taseddarit-agi, axaṭer mazal ur yesɛi ara tazmert i wakken ad yeqbel neɣ ad yugi lḥaǧa, ad yettwaḥseb am win yugin? Xaṭi. Yelha. Yeɛni imi ur yeddim ara leqrar i wakken ad yeqbel, dɣa ad t-neḥseb am wakken ur yeqbil ara? Ala. Tfehmeḍ acu d-qqareɣ? Anda yella ṭṭelm dagi? Ulac, akka i steɛfaɣ. Mi ara nefhem tidet akken tella, isteqsiyen-nni i ɣ-d-ittarra cciṭan deg ixemmimen-nneɣ i yettehhimen belli Sidi Ṛebbi d amesbaṭli, ttruḥun. Mi ara nwali tteswira akken tella, dɣa s-nini, ah, tella tririt. Tella tririt. Ilaq ad teẓrem belli ɛeddaɣ-d kan fell-as akka d aɛeddi, axaṭer ad nwali annect-agi s ttfaṣil mi ara nexdem ixef n Lmasiḥ. Nekk fkiɣ-awen-d kan tazwart ɣef temsalt-agi, meɛna mbeɛd ad nehḍer fell-as s ttfaṣil akken ilaq. Aseqsi nniḍen. Sɛiɣ yiwet n lḥaǧa d tamecṭuḥt kan. Di Irmya ixef 18. Ih? Ameslay-agi ad ndemmeɣ. Bɣiɣ ad yi-d-tesfehmeḍ, ɛni ad ndemmeɣ lmeɛna-ines d akken xedmeɣ lḥaǧa, mbeɛd ad ndemmeɣ imi tt-xedmeɣ? Neɣ yebɣa ad d-yini leqsed-nni ṭṭfeɣ, ad uɣaleɣ deg-s? Icebbeɛ Rebbi mazal ur yexdim acemma. Mebla ccek ad d-ihedder ɣef ccer-nni i yeqsed ad t-yexdem. Yeɛni yexdem dɣa yendem? Yexdem dɣa yendem, yeɛni ɣleḍ, akka? Yeɛni Sidi Rebbi ɣleḍ? Dɣa imdanen ad qqaren imi yendem, yeɛni ɣleḍ. Ala, yendem, yeɛni yuɣal di lqesd-nni. Yuɣal di leqrar i yeddem. Nekk ddmeɣ lqesd, ad ḥasbeɣ agdud-agi, dɣa agdud-agi itub. Dɣa qesdeɣ-d ad d-ḥunneɣ fell-as, ad t-ṛeḥmeɣ. Agdud-agi yexdem ccer, dɣa qesdeɣ-d ad t-ḥasbeɣ. Ihi leqrar-iw icudd ɣer wayen ara xedmen. Tfehmeḍ? Nekk ceggɛeɣ Yunan i wakken ad sen-yini akka 40 n wussan ad tenger temdint, dɣa tuben. Ad tt-snegreɣ? Ala, ad d-ḥunneɣ fell-as. Sutren-d ṛṛeḥma, ad sen-tt-id-fkeɣ. Ma ur d-sutren ara ṛṛeḥma, ad sen-tt-id-fkeɣ s ddreɛ? Ala, ihi ndama dagi lmeɛna-ines yuɣal di lqesd-is. Mačči d ndama ɣef lfeɛl, ulac acu yexdem, dɣa yendem. Yendem ɣef Sudum akked Gumur? Ala. Meɛna amek, Sidi Ṛebbi yesɛa tamuɣli? Ameslay-agi yendem ar ɣur-neɣ nekkni. Di teqbaylit, lmeɛna-ines yiwen yeɣleḍ. Meɛna mi ara t-id-yawi akkagi wawal, d acu d lmeɛna-s? Lmeɛna-s d akken yuɣal deg wawal-is. Yuɣal deg wawal-is. Swaswa. Axaṭer ula d nitni d acu xedmen? Ɣef wayen n dir. Uɣalen beddlen. Ihi ɣef wacu i ibedd lmeqsud-iw? Ɣer lefɛayel-nsen. Ɣef lmeqsud-ik. Ɣef wacu i ibedd lmeqsud-iw nekk? D ṣṣeḥ. Ɣef leqrar-ik. Dɣa d wagi i d asaḍuf n tuddfa. Akka walaɣ aṭas n yisteqsiyen i nesɛa, akka bɣan ad d-ufrarin, bɣan ad d-ffɣen akka gar-aneɣ, d ṣṣeḥ. Meɛna mazal tidwilin nniḍen ideg ara nkemmel ad nehder ɣef temsalt-agi. Nekk ttwaliɣ belli simal ad d-nessefham, simal ad nefhem kter amek meḥsub ad d-tban mliḥ tteswira-agi. Mazal ad nwali sin yeḥricen nniḍen di tnaya n Sidi Ṛebbi akked tmasit n wemdan, ara yesnekmalen tteswira-nni nettɛaraḍ ad nexdem. Ferḥeɣ mliḥ s tilin-nwen yid-neɣ di tedwilt-agi, ar d-nemlil tikkelt nniḍen deg uɣerbaz n Lmasiḥ. Ar timlilit, Ṛebbi ad ken-ibarek. Amin. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Amseflid-nneɣ ɛzizen, ɣer taggara ad k-id-necdeɣ i wakken ad tiliḍ d anelmad deg uɣerbaz n Lmasiḥ, yerna k-fkeɣ afud i wakken ad tdumeḍ, yerna ad teṭṭfeḍ deg uɣerbaz-agi iɣef ttẓallaɣ ad k-yili d tafat d ubeggen deg umecwar-ik akked Yasuɛ. Ɣef wayagi, ad k-fkeɣ afud i wakken ad ɣ-d-taruḍ ɣer le site-nneɣ n l'internet. Ad txedmeḍ ikayaden yellan, u ad ɣ-d-tceggɛeḍ isteqsiyen-ik neɣ ayen ur tefhimeḍ ara. Ẓriɣ belli aɣerbaz-agi yesskar-d aṭas n yisteqsiyen d leḥwayeǧ i k-yellan d tijdidin. Nebɣa ad nbedd ɣer tama-k, yerna ad k-nefk afud i wakken ad s-tefkeḍ ul-ik merra i Sidi Ṛebbi. Amin.